Wel, bore da i chi gyd. Croeso cynnes i'n Oedfa arbennig ni ar gyfer dydd Gwener y Groglith. Y diwrnod rhyfedd yma, lle rydyn ni'n dathlu marwolaeth. Mae'n teimlo mor od i ddweud hynny. Yn dydy, ac eto, wrth gwrs, y reswm rydyn ni'n dathlu yw oherwydd fod Iesu, yr un sydd yn llawn bywyd, wedi marw drosto ni. Fod Iesu, yr atgyfodiad mawr, wedi cael ei ladd a'i gladdu. Ein ni'n dathlu a mae yn ei farwolaeth mae'n bywyd trygwyddol ni. Am fod wedi dioddau a marw yn aberth perffaith drosto ni. Does dim rhaid i ni nawr wynebu condemniad Duw. Does dim rhaid i ni ffoi na chuddio rag y tad. Ein ni'n gallu nesau ato fe gan wybod fod ein pechodau ni wedi ei delio gyda, a'i fod yn ein derbyn ni trwy yr arglwydd Iesu. Mae gennym ni obaith yng ngwyneb marwolaeth, oherwydd marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Felly gadewch i ni droi yna, gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. Ie, arglwydd, i ni yn diolch i ti nawr ac yn dyfolu di. Ac mor rhyfedd ar un olwg, mae'n swnio i ddweud hyn, ni'n llawenhau y marwolaeth ar arglwydd Iesu Grist. Arglwydd ni'n tristau fod ein pechod ni yn gyfrifol am ei farwolaeth. Arglwydd ni'n galaru wrth ystyried mae oherwydd bod ni wedi gwrthryfela yn derbyn di. Dyna pam roedd rhaid i Iesu ddod. Ond ni'n diolch fod wedi dod. Ni'n llawenhau fod wedi dewis dod. Arglwydd ni'n gorfoleddu yn y cynllun yma. Nes di o Dduw yn dad, mab ac ysbryd glân i achub rai fel ni trwy farwolaeth ar arglwydd Iesu. Arglwydd ein Duw, derbyn ein mawn ni am diolch ni nawr ac wrth i ni feddwl y bore yma am y groes a'r hyn ddioddefodd ar arglwydd Iesu. A wneud i siarad â ni. A wneud i ddod yn agos ato ni. Ac arglwydd. A wneud i helpu ni weld o'r newydd rhyfeddod beth nath yr arglwydd Iesu drosto ni. Amen bod ni'n gofyn yn ei enw e. Amen. Amen. Wel, cyn ni fynd ymhellach, gadewch i ni ganu gyda'n gilydd.
Wel, ni am droi yn awr at air ein diw ni. Ac ni'n mynd i ddarllen o yr Efengil yn ôl Ioan. Dechreuon ni weithio'n ffordd trwy'r llyfr yma bron i flwyddyn yn ôl. Ac fel mae pethau wedi gweithio allan, i ni wedi cyrraedd diwedd y llyfr ac yn arbennig yr hanes yma o'r croeshoeliad yn addas iawn ar adeg y Pasg. Felly, gydwch chi ni droi nawr at air ein diw ni. Bydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin. Ioan 19, adnod 16. Felly, cymerasant Iesu. Ac aeth allan gan gario i groes ei hun i'r man a elwyr lle penglog. Yn iaith yr Iddewon fe gelwyr Golgotha. Yno croeshoeliasant ef, a dau arall gydag ef, un ar bob ochr, a Iesu yn y canol. Ysgrifennodd Peilat deitl a'i osod ar y groes. Dyma'r hyn a ysgrifennwyd Iesu o Nazareth, brenin yr Iddewon. Darllenodd llawer o'r Iddewon y teitl hwn, oherwydd roedd y fan lle croeshoeliwyd Iesu yn agos i'r ddinas. Roedd y teitl wedi ei ysgrifennu yn iaith yr Iddewon, ac mewn Lladin a Groeg. Yna meddai prif offeiriaid yr Iddewon wrth Peilat, paid ag ysgrifennu brenin yr Iddewon, ond yn hytrach dywedodd ef brenin yr Iddewon wy fi. Atebodd Peilat, yr hyn a ysgrifennais. Wedi iddynt groeshoelio Iesu, cymerodd y milwyr ei ddillad ef, a'i rhannu'n 4 rhan, un i bob milwr. Cymerasant ei gris hefyd, roedd hwn yn ddiwniad, wedi ei weu o'r pen yn un darn. Peidiwn ei rhwygo hi, medda'r milwyr wrth ei gilydd. Gadewch i ni fwrw coelbren amdani, i benderfynu pwy gaiff hi. Felly cyflawnwyd yr ysgrythyr sy'n dweud, rhanasant fy nillad yn ei misg, a bwrw coelbren ar fy ngwisg. Felly gwnaeth y milwyr. Ond yn ymyl croes Iesu yr oedd ei famif yn sefyll gyda'i chwaer, Mair Graig Clopas a Mair Magdalen. Pan welodd Iesu ei fam felly, a'r disgybl yr oedd yn ei garu yn sefyll yn ei hymyl, meddai wrth ei fam, wraig, dyma dy fab di. Yna dwedodd wrth y disgybl, dyma dy fam di. Ac o'r awr honno cymerodd y disgybl hi i mewn i'w gartref. Ar ôl hyn yr oedd Iesu'n gwybod bod pob peth bellach wedi ei orffen. Ac mwyn i'r ysgrythyr gael ei chyflawni, dwedodd, mae arnaf syched. Roedd llestr ar lawr yno'n llawn o win sur, a dyma hwy'n dodi ysbwng wedi ei lenwi ar gwin yma ar ddarn o isop, ac yn ei godi at ei wyfysau. Yna wedi iddo gymryd y gwin, dwedodd Iesu, gorffennwyd. Gwyrodd ei ben, a rhoi i fyny ei ysbryd. Yna, gan ei bod yn ddydd paratoad, gofynnodd yr Iddewon i Peilat am gael torri coesau'r rhai a groeshoeliwyd a chymryd y cyrff i lawr, rhag iddyn ddal i fod ar y groes ar y saboth, oherwydd roedd y saboth hwnnw yn uchel ŵyl. Felly daeth y milwyr a thorri coesau'r naill a'r llall a groeshoeliwyd gyda Iesu. Ond pan ddeithant at Iesu, a gweld ei fod ef eisoes yn farw, ni thorasant ei goesau. Ond fe drywanodd un o'r milwyr ei ystlys ef a phychell, ac ar unwaith dyma waed a dŵr yn llifo allan. Mae'r un a welodd y peth wedi dwyn tystiolaeth i hyn, ac mae ei dystiolaeth ef yn wir. Mae hwnnw'n gwybod ei fod yn dweud y gwir, a gallwch chwythau felly gredu. Digwyddodd hyn mwyn i'r ysgrythyr gael ei chyflawni, ni thorri'r asgwrn ohono. Ac mae'r ysgrythyr hefyd yn dweud mewn lle arall, edrychant ar yr hwn a drywanwyd ganddynt.
Ar ôl hyn, gofynodd Joseph o Arimathea, ganiatâd gan Pilat i gymryd corff Iesu i lawr. Roedd Joseph yn ddisgybl i Iesu, ond yn ddisgybl cudd, gan fod ofn yr Iddewon arno. Rhoddodd Pilat ganiatâd, ac felly aeth Joseph i gymryd y corff i lawr. Aeth Nicodemus hefyd, y dyn oedd wedi dod at Iesu y tro cyntaf liw nos, a daeth ef a thia chan mesur o fyr ac aloes yn gymysg. Cymerasant gorff Iesu, a'i rwymo, ynghyd â'r perarogle mewn llueiniau, yn unol ag arferion claddu'r Iddewon. Yn y fan lle croeshoeliwyd ef roedd gardd, ac yn yr ardd roedd bedd newydd nad oedd neb erioed wedi ei roi i orwedd ynddo. Felly, gan ei bod yn ddydd paratoad i'r Iddewon, a chan fod y bedd hwn yn ymyl, rhoesant Iesu i orwedd ynddo. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i gael stori i'r plant nesaf. Diodd efodd Crist yn tai, unwaith am byth dros pechodau, y cyfiawn dros y ynghafion, i'ch dwyn chi at Dduw. 1 Pedr 3, adnod 18. Pedr, pennod 3, adnod 18. Diodd efo'r Crist yntau. Bore yma, ni'n cofio sut yn union diodd efo'r Crist. Cafodd ei fflangellu, gwisgodd coron o ddraen, roedd rhaid cario ei groes, a bu farw ar y groes. Ond y dioddefodd mwyaf oedd cael ei wahanu gan Dduw. Dydym rhaid i hyn digwydd pob blwyddyn. Naeth e unwaith am byth. Dros bechodau, yr holl pethau drwg rydyn ni'n neud, pethau sydd yn neud Dduw yn drist pan nag ydyn ni yn rhoi fe yn gyntaf yn ein bywydau. Y cyfiawn, Iesu oedd yn perffaith, byth yn neud unrhyw beth yn anghywir, yn drwg, wastad yn rhoi Dduw gyntaf. Dros yr anghyfiawn. Ni, sydd wastad yn neud pethau ni ddim fod i neud. Ni methu byw mewn perthynas gyda Dduw. Perffaith, cyfiawn, pan nag ydyn ni yn perffaith, yn anghyfiawn. A pam? I'ch ddwyn chwi at Dduw, a bod ni gallu byw mewn perthynas gyda fe. Pob dydd, gallu dod ato fe, i addoli fe, ac yn mwynhau bywyd tragwyddol gyda fe, oherwydd ar beth Iesu ar y groes. A dyna beth dyn ni'n cofio ar Gwener y Groglith. Dioddefodd Crist yntau, unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghoffiawn i'ch dwyn chwi at Dduw. 1 Pedr pennod 3, adnod 18.
Ond ni weddio eto yn gilydd. I arglwydd, ni'n diolch i ti am gyfle ychwanegol yr wythnos hon i ddod ynghyd i dyfolu di. Ac arglwydd wrth i ni ddod at y Pasg unwaith eto. Arglwydd i ni pryn yn gallu credu bod ni dal yn y sefyllfa yma. Arglwydd i ni falle'n cofio nôl i llynedd a meddwl wel dyna fe, un Pasg fydd hon, un flwyddyn wahanol. Ac eto dyma ni unwaith eto, ac arglwydd, ni'n diolch i ti am dy holl ddaioni ni, dy holl bendithion yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth i ni orfod dathlu ar wahân unwaith yn ragor, ni'n gofyn bydd hyd yn oed y profiad hyn yn gymorth i ni. Arglwydd, rwy ti yn gallu troi pob peth daioni i dy bobl di. Fan hyn, rwy ti'n troi y groes, yn troi'r weithred mwy drygionus ac erchill ddigwyddodd erioed mwyn cyflawni dy fwriad, mwyn achub dy bobl, mwyn dod â bywyd i'r rhai sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A arglwydd ni'n gofyn nawr, bydd hyd yn oed y ffaith bod ni'n dal mewn cyfnod clo, a bod ni'n dal wedi'n gwahanu o'n gilydd wrth ddathlu'r Pasg, bydd hynny rhywsut yn ôl dy ddoethineb a dy ddaioni di yn gymorth i ni i ddarllen yr hanes yma'n ffres ac i ystyried y pethau yma o ddifri. Ac ni'n gofyn trwy'r ysbryd wneud i'n codi ni nawr ac yn neud i ddangos i ni yr arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni bore yma i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Os gweli di fod yn dda. Bydd gyda ni nawr dros y penwythnos hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni emyn arall yn gilydd cyn bod ni'n troi edrych ar air Duw. Eniath
ni ddathlu dydd Gwener y Groglith gyda'n gilydd. Mae'n anodd yn dydy i ni i grynhoi ac i ddychmygu ac i werthfawrogi y cwbl profodd yr arglwydd Iesu Grist y diwrnod hwnnw. Wrth gwrs, y profiad mwyaf dychrynllyd nath ei wynebu oedd dicter ei dad wrth i y mab cymryd arno fe ei hun o'i wirfodd pechod y byd ac wrth i gasineb cyfiawn Duw tuag at bechod cael ei dywallt arno fe a'r tad yn y foment hwnnw yn troi ei olwg i ffwrdd o'r mab a'r mab yn galw allan fy niw paham am gydewaist. Dyna oedd y peth gweithaf am y digwyddiad hwn. Ac ar ben hynny fel petai, mae gennym ni'r boen emosiynol byddai Iesu wedi dioddau wrth gael ei frydychu. Wrth i'w ffrindiau, ffoi a'i adael wrth iddo fe gael ei wrthod gan ei bobl ei hun, a'i watwar, pobl yn gwneud hwyl am ei ben. Hynny bydda hynny gyd wedi ychwanegu at y dioddefaint. A ni heb hyd yn oed sôn eto am y dioddef corfforol. Hynny yw, mae'r restr o beth ddigwyddodd i gorff Iesu ni'n hir a phoenus. Mae wedi cael ei glymu i fyny a'i gymryd i ffwrdd yn do. Mae wedi cael ei giro sawl gwaith. Mae wedi cael pobl yn poeri arno fe. Mae wedi cael pobl yn i daro fe ac yna'r coron o ddraen hir pigog yma'n cael ei wthio'n ddwfn i gnawd ei bennau. Mae wedi cael ei fflangellu mewn ffordd mor ofnadwy yn aml iawn byddwch chi'n gallu gweld esgyrn a hyd yn oed perfeddion y pobl oherwydd y niwed oedd yn cael ei wneud iddyn nhw. Mae wedi cael ei orfodi i gario i groes ac yna wedi cyrraedd y man maen nhw'n rhoi'r hoelion yma trwy ddwylo a'i drad a'i adael i hongen yng ngwres y dydd. Ac hynny yw, dyw hynny ddim yn gwneud cyfiawnder ydy ar cwbl ddioddefodd e. Ond mae Ioan, fel petai yn arbennig eisiau tynnu'n sylw ni at rhywbeth ddigwyddodd i gorff Iesu ar ôl iddo fe farw. Wnaethoch chi sylwi yn ein darlleniad ni? Adnod 32. Felly daeth y milwyr, a thorri coesau'r naill a'r llall a groeshoeliwyd gyda Iesu. Ond pan ddeithant at Iesu a gweld ei fod eisoes yn farw, ni thorasant ei goesau. Ond fe drwanodd un o'r milwyr ei ystlys ef â fficell, ac ar unwaith dyma waed a dŵr yn llifo allan. Y mae'r un a welodd y peth, hynny yw Ioan ei hun, wedi dwyn tystiolaeth i hyn, ac mae ei dystiolaeth ef yn wir. Mae hwnnw'n gwybod ei fod yn dweud y gwir, a gallwch chwithau felly gredu. Nawr falle fod be mae Ioan yn sgwennu fan hyn yn taro ni'n rhyfedd. Wedi'r cwbl, mae wedi cyfnodi'r holl bethau yma mwyn i ni gredu, na fe? Mae'r holl bethau mae wedi sôn amdano, yr holl bethau ddigwyddodd i Iesu, maen nhw'n wir, nag nhw? Pam fod Ioan fan hyn, fel petai yn mor awyddus i bwysleisio dyma ddigwyddodd? Nath e wir ddigwydd. Nes i weld e'n digwydd, chi gallu ymddiried arno fi a gallwch chi gredu mai dyma ddigwyddodd. Cafodd Iesu wedi iddo fe farw, milwr yn gwthio picell mewn i'w ochr a nath gwaed a dŵr llifo allan. Wel, gallwn ni ateb y cwestiwn yma mewn sawl ffordd ddigon syml, digon amlwg. Gyntaf gyd, achos dyna ddigwyddodd. Hynny yw, mae Ioan jyst eisiau cadarnhau. O'n i yno, nes i weld hyn, fi'n dist. Ys dim angen i chi gwestiynu na amau, o'n i yna.
pan ddigwyddodd y peth, nes I weld e. Ac mae Ioan fan hyn, mewn ffordd, yn cadarnhau bod e'n lygadist dibynadwy, achos yn ôl meddygon, bydde fe'n yn ddigon tebygol mae dyma ddigwyddodd. Bydde fe'n debygol bod yna hylif wedi croni o amgylch a senau Iesu. Yr hylif yma wedyn yn gwahanu, fel bod y stwff coch ar y gwaelod, y stwff clir ar y top, ac yna wrth i Iesu cael ei drywanu fod yr hylif yna'n llifo allan fel gwaed a dŵr. Reswm arall, amlwg, mae Ioan yn cyfnodi hyn, yw achos mae eisiau pwysleisio fod Iesu yn berson go iawn. Nath e ddatblygu, y syniad ddatblygu yn y canrifoedd cynnar iawn, fod Iesu ddim yn berson go iawn, ddim yn berson real, bod e jyst i ymddangos fel dyn. Oedd e'n dduw, ond oedd e ddim yn wir ddyn. A chi'n gweld yr un math o syniad yn codi ben hyd yn oed heddiw, pobl yn pwysleisio fod Iesu di marw just fel rhyw fath o symbol o gariad, rhyw fath o symbol o aberth. Sdim ots mewn gwirionedd os oedd e yn ddyn go iawn, y syniad sydd yn bwysig. Ond na, mae Ioan yn gweud, pidwch bod nhw'n wirion. Ond una, nes i weld y picell yn mynd i fewn i'w gorff go iawn, ei gorff o gig a gwaed, a nes i weld yr hyn nath lifo allan. Oedd Iesu'n berson go iawn, a nath e farw fel aberth i wneud cymod dros ei bobl e. Neu, yn yw reswm syml, amlwg arall, pam bod Ioan yn pwysleisio hyn, yw oherwydd, nes ymlaen yn yr hanes, mae'r twll yma yn ystlys Iesu yn rhan o'r dystiolaeth fod e wedi atgyfodi. Pan mae Iesu'n ymddangos i'w ddisgyblion, mae'n dangos iddyn nhw ei ddwylo a'i ystlys. Yr tyllau oedd ganddo fe yn ei arddyrnau, ond hefyd y twll oedd ganddo fe yn ei ochr. Chi'n gweld bydde unrhyw un oedd wedi cael ei croeshoelio gyda'r tyllau yma. Ond oedd rhywbeth unigryw am yr hyn oedd gan Iesu. Oedd e'n prawf pellach mae fe oedd yno. Yr un oedd ar y groes, yr un nath gael ei ladd, yr un nath gael ei gladdu, fe yw'r un oedd wedi atgyfodi ac oedd yn ymddangos yn awr i'w ddisgyblion fel byddwn ni'n ystyried di Sul. Felly mae yna reswm syml iawn, ddigon amlwg pam bod Ioan yn pwysleisio hyn, ond fi eisiau mynd ymhellach, fi eisiau crafu dan y wyneb fel petai. Fi'n credu bod yna resymau dyfnach fan hyn. Pam fod Ioan yn pwysleisio hyn? Mae Ioan fel petai'n gweld rhyw arwyddocad dyfnach yn y ffaith fod Iesu wedi cael ei drywanu. Bod wedi cael ei drywanu yn ei ochr. Bod gwaed a dŵr wedi llifo allan. Mae Ioan yn teimlo bod rhaid iddo fe ddweud, adnod 34, fe drywanodd un o'r milwyr ei ystlys ef a phychell, ac ar unwaith dyma waed a dŵr yn llifo allan, mae'r un a welodd y peth wedi dwyn tystiolaeth i hyn, ac mae ei dystiolaeth ef yn wir. Mae hwnnw'n gwybod ei fod yn dweud y gwir, a gallwch chwythau felly gredu. Felly beth yw arwyddocad hyn? Wel, y peth cyntaf gallwn ni nodi yw fod Iesu fan hyn yn cyflawni proffwydoliaeth. Nawr, wrth gwrs, dyw hynny ddim yn beth newydd. Chi wedi clywed fi'n neud y pwynt yma dro ar ôl tro, wrth i ni weithio'n ffordd trwy yr efengil yn ôl Ioan. Wrth iddo fe sgwennu'r llyfr yma, un o fwriadau Ioan i ni fel darllenwyr yw bod ni'n gweld ac yn sylweddoli ac yn credu mae Iesu yw y Meseia, mab Duw sydd wedi dod i gyflawni proffwydoliaethau yr Hen Testament. Ac hyd yn oed yn y bennod yma, mae e fel petai yr proffwydoliaethau a'r cysgodau yma yn cael eu pentyrru ar ben ei gilydd.
Dim amser i fynd i fanylder, ond gyda chi fi jyst nodi rai o'r pethau amlyca. Ni'n gweld, gyda gyd, Iesu'n cario ei groes ar ei gefn ei hun. Y croes yma o bren yn cael ei cario i man yr aberth. Ac, wrth gwrs, mae hynny falle'n atgoffa ni o yn Genesis 22 adnod 6, pan mae Abraham yn rhoi pren y poeth offrwm ar gefn Isaac. Isaac yn cario y pren yna yn disgwyl gorfod cael ei aberthu. Ac eto, yn y diwedd, nid Isaac sydd yn marw, mae Duw yn darparu aberth yn ei le. Fan hyn, mae Iesu yn marw mwyn i ni gael byw. Yna mae'n cael ei groeshoelio'n dydy rhwng dau droseddwr. Mae'n cael ei gyfrif gyda'r troseddwyr. Mae'n cael ei drywanu. Mae'n dioddau mewn ffordd oedd yn dangos fod dan felltith Duw. Ac yn hynny o beth, mae'n cyflawni be mae Eseia'n sôn amdano fe yn ei broffwydoliaeth Eseia 53. Mae'n sôn am sut fydda y Meseia gwas yr arglwydd yn cael ei gyfrif gyda'r troseddwyr ac yn cael ei ystyried wedi ei daro gan Dduw. Eseia'n dweud yr arglwydd a fynnau ei ddryllio a gwneud iddo ddioddef, ond yna yn rhagweld bydd y gwas yn atgyfodi. Yna, wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n gweld y milwyr yn bwrw coelbren yn rhannu dillad Iesu rhyngddyn nhw. Ac mae Dafydd yn sôn, yn rhagweld hynny yn Salm 22, adnod 17, yn sôn am rai sydd yn rhannu fynillad yn ei misg, yn bwrw coelbren ar fy ngwisg. A gallwn ni mynd ymhellach na hynny, mae'r ffaith bod nhw'n gorfod bwrw coelbren. Achos dyn nhw ddim eisiau rwygo dilledyn Iesu. Mae hynny yn mynd â ni at y deml a gwisg yr archoffeiriad. Oedd gwisg yr archoffeiriad fod yn un dilledyn, ddiwniad, fel bod e ddim yn rhwygo. Ni'n clywed am y peth yn Exodus 28, 31. Felly Iesu yw y brenin sy'n cael ei fradychu fel Dafydd, ond fe hefyd yw'r archoffeiriad, y gwir archoffeiriad. Yna mae Iesu, digon dealladwy, yn sychedig. Mae'n gofyn am rhywbeth i yfed. Be maen nhw'n rhoi iddo fe? Maen nhw'n rhoi gwin sur, rhyw fath o vinegar iddo fe. Salm 69, 21. Ni'n darllen, roesant wenwyn yn fy mwyd a gwneud i mi yfed vinegar at fy syched. A sut mae'r vinegar yma'n cael ei roi iddo fe? Mae'n cael ei roi ar ddarn o isop. Ac, ni'n dod ar draws isop, sawl gwaith yn yr Hen Testament, falle mwy amlwg yn hanes y Pasg. Oedd o bobl i gymryd isop a defnyddio hynny i roi gwaed yr oen ar ei drysau nhw, mwyn dangos bod yna aberth wedi roi. Fan hyn, yr isop yna, just yn atgoffa ni. Pwy yw hwn? Fe yw oen y Pasg. I waed sy'n cael ei dywallt mwyn achub ei bobl. Ac hynny yw, mae yna gymaint fwy gallwn ni ddweud. Ond mewn ffordd pwynt Ioan fan hyn yw nid jyst tra bod e'n fyw oedd Iesu'n cyflawni proffwydoliaethau. Nid jyst pan oedd ganddo fe ryw faint o reolaeth dros yr hyn oedd yn digwydd. Na, hyd yn oed ar ôl iddo fe farw. Ni'n clywed yn dyn ni bod y milwyr yn dod. Maen nhw'n dod i dorri coesau y rai oedd wedi i croeshoelio. Mae'r Iddewon yn awyddus i dynnu y cyrff i lawr cyn y saboth, a felly mae'r milwyr yn mynd i dorri coesau nhw mwyn prysuro i marwolaeth. Ond pan maen nhw'n cyrraedd Iesu, maen nhw'n ffeindio bod e'n barod wedi marw. Yn syndod y gyflym. Hynny yw, oedd Iesu mewn reolaeth. Hyd yn oed dros moment
i farwolaeth e. Mae e'n rhoi ei ysbryd ei fyny pan mae e'n barod. Mae e'n rhoi ei fywyd ei lawr a fe fydd e'n i gymryd e'n ôl. Ond felly yn lle torri i goesau fe, mae dych chi'r milwr yma nawr yn trywanu yn ei ochr i sicrhau fod e wedi marw ac wrth wneud hynny, mae'r milwr yn cyflawni mwy o'r Hen Testament. Un o'r pethau oedd fod yn wir am oen y Pasg, Exodus 12:46, rhaid ei fwyta mewn un tŷ, nid ydych chi fynd a dim o'r cig allan o'r tŷ, ac nid ydych chi dorri'r un asgwrn ohono. O'ch chi ddim wedi dorri esgyrn oen y Pasg, ond yna y trywanu ei hunan, Secharia 12:10. Mae'r arglwydd yn dweud, tywalltaf ar linach Dafydd ac ar drigolion Jerusalem ysbryd gras a gweddiau, ac edrychant ar yr un a drywanwyd ganddynt, ac alaru amdano fel am unig anedig, ac wylo amdano fel am gyntaf anedig. Nawr, tyswch chi'n mynd at yr efengylau eraill, gallwch chi ychwanegu hyd yn oed fwy o bethau at yr rhestr yma. Ond mae hyd yn oed y pethau ni wedi sôn amdano nhw'n frysog yn barod. Chi bron a bod yn darllen y restr yma, jyst un peth ar ôl y llall. A falle'n meddwl eich hunan, wel, sut mae hynny'n bosib? Mae chydig bach fel, pan eich chi'n, os chi fel fi, chi'n hoffi gwylio rai raglenni yma efo'r illusionists, pobl fel Deryn Brown. Ac be maen nhw'n aml yn neud, maen nhw rhyw sioe fawr ac maen nhw rhyw amlen wedi cael ei osod yna, wedi selio lan. Ac yna reit ar ddiwedd y sioe, maen nhw'n agor yr amlen ac yn datguddio bod nhw wedi proffwydo popeth oedd yn mynd i ddigwydd. A chi'n darllen y manylion, maen nhw wedi cael popeth yn iawn, popeth o'n nhw wedi gweud bydd yn digwydd yn ystod y sioe, a chi'n meddwl, waw. Ond wrth gwrs, ar yr un pryd, chi'n meddwl, right. Hynny yw, oedd ganddyn nhw reolaeth dros y peth rwsut. Mae'n rhaid mae tric yw e. Illusion yw e. Ond fan hyn, ni'n gweld Iesu'n cyflawni proffwydoliaethau, pethau gafodd ei ysgrifennu cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd ynghynt. Mae'n cyflawni proffwydoliaethau, doedd ganddo fe ddim reolaeth o gwbl drostyn nhw, mae'n cyflawni proffwydoliaethau hyd yn oed ar ôl iddo fe farw. A mae Ioan, fel petai'n disgwyl, falle mae'n ymateb ni fydd, wel, na, mae hynny'n amhosib. Sut gallwn ni gredu hynny? A mae'n dweud, na, dyma ddigwyddodd. O'n i yno, nes i weld e. Yn y pethau gwnaeth Iesu, y pethau cafodd ei gwneud i Iesu, y pethau mae oedd tu hwnt i'w reolaeth e, hyd yn oed y pethau ddigwyddodd ar ôl iddo fe farw, roedd e'n cyflawni proffwydoliaethau'r Hen Testament. Nes i weld e. Gallwch chi ymddiried yn fy nhystiolaeth i. Gallwch chi gredu mai Iesu yw y Meseia. Iesu yw mab Duw. Mae'r trywanu yn profi unwaith eto bod Iesu'n dweud y gwir am bwy yw e. Ond yna, gallwn ni ddweud fod yr trywanu yma hefyd yn dangos i ni mewn ffordd newydd fod Iesu wedi cyflawni ei waith e. Mae wedi cyflawni ei waith e o roi bywyd tragwyddol i'w bobl e. Mae'n drawiadol nag yw e. Chi'n gallu rhyw fath o weld yr olygfa. Mae'r pethau yma, wedi i'r bicell fynd i fewn, mae'r pethau yma'n llifo allan o Iesu. Ac wrth gwrs, fel ni wedi gweld yn barod, mae Ioan yn disgrifio rhywbeth nath ddigwydd. Oedd hwnnw'n ddigwyddiad hanesyddol, ac eto, mae yna rhyw symboliaeth pwerus yn hyn. Bod e'n cael ei drywanu ac yna bod y pethau yma'n llifo allan ohono fe. Achos, i ni wedi clywed nifer o weithiau yn dyn ni yn ystod Efengyl Ioan am waed a dŵr.
Meddwl am waed, falle'r adran amlyca oedd Ioan 6. Chi'n cofio, oedd Iesu di porthi 5,000 o bobl. Nhw'n mynd ar ei ole. Ac mae Iesu'n dweud wrth y dorf yn y fan honno, os ych chi eisiau fy nilyn ni, os ych chi eisiau bod yn bobl i mi, os ych chi eisiau'r bywyd sy'n gen i i'w gynnig i chi, mae'n rhaid i chi fwyta fy nghnawd ac yfed fy ngwaed i. Os chi eisiau derbyn bywyd tragwyddo, chi'n gorfod derbyn fy ngwaed i. Ac, wrth gwrs, cyn hynny oedd Ioan Fydyddiwr di pwyntio at Iesu a di dweud amdano, dyma oen Duw, yr hwn sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Gan bod ni yn adeg y Pasg, mae'r cysylltiad yn fwy amlwg eto nag yw e. Iesu yw oen Duw, gwir oen y Pasg, yr un sydd yn rhoi ei waed e. Y gwaed yn llifo allan mwyn prynu rhyddid i ni. Y gwaed nid yn cael ei roi ar pist y tai, mwyn gwarchod y bobl tu fewn rhag dynasol, ond i waed yn cael ei dywall arno ni, yn ein gorchuddio ni, yn dod â bywyd a maddeuant i ni. Ond nid gwaed yn unig sydd yn efo, mae'r gwaed yn llifo allan, ond hefyd y dŵr. A ni wedi clywed am ddŵr mewn sawl man yn dod. Chi'n meddwl am pan mae Nicodemus yn dod at Iesu. A Iesu'n dweud wrtho bod rhaid eich geni chi o ddichod, eich geni chi drachefn, eich geni chi o ddŵr a'r ysbryd. A sa'n meddwl bod e'n gyd-ddigwyddiad nawr bod ni'n clywed bod Nicodemus yn ail ymddangos ar ddiwedd yr adran yma. Mae wedi dechrau dod i ddeall nawr yn dod pwy yw Iesu. Ond ni wedi clywed Iesu wedyn efo'r y wraig o Samaria yn dweud fod ganddo fe ddŵr bywiol i'w gynnig. Ac yna, Ioan pennod 7 yn cyhoeddi'r dorf, os oes unrhyw un â sychau, dewch ato fi. Dewch ato fi a mae roi dŵr bywiol i chi. Felly mynd â chi'r dŵr yma. Ni wedi clywed amdano fe sy'n symbol o waith yr ysbryd glân yn dod yn ein ailenni ni, yn ein golchi ni, yn glanhau ni, yn ein llenwi ni, yn ein digoni ni. Ac, mae dŵr yn symbol o'r Hen Testament hefyd yn dydi. Chi'n meddwl am y bobl yn yr anialwch, yn sychedu mae Moses yn taro y graig, a dŵr yn llifo allan i roi bywyd iddyn nhw. Nawr, Iesu'n cael ei daro a mae'r dŵr yn llifo allan gyda'r gwaed. Wrth i Iesu gael ei drywanu, wrth i'r gwaed a'r dŵr llifo allan, mae'n dangos i ni fod Iesu wedi cyflawni ei waith e. Mae'r holl bendithion sydd gan Iesu i'w cynnig i ni. Maen nhw'n llifo allan ohono fe, ac o'i aberth e drosto ni ar y groes. Mae popeth sydd yn wir am y Cristion, yr holl breintiau sydd gyda ni. Y ffaith bod ni'n cael perthynas gyda Duw, y ffaith bod ni'n cael bywyd newydd, y ffaith bod ni'n cael maddeuant bechodau, y ffaith bod ni'n cael tangnefedd ac yn cael bod yn blant i Dduw ac yn goncwerwyr yn rannu y muddugoliaeth Iesu dros yr un drwg. A'r holl bethau eraill sy'n wir amdano ni, maen nhw dim ond yn dod am bod nhw'n yn llifo allan o be nath Iesu ar y groes. Un o'r pethau fi'n edrych ymlaen yn fawr i wneud, pan mae pethau yn rhyddhau ychydig yn fwy, yw mynd allan am bryd o fwyd. Ac un o fy hoff mathau o fwytau yw llefydd all you can eat. Lle bod chi wedi bod un o'n nhw, mae dach chi'r holl adrannau gwahanol, prydau gwahanol, o wledydd gwahanol a cuisines gwahanol. A chi'n cael plat, chi'n cael gymaint o blatiau chi eisiau. Chi'n mynd o gwmpas yn llenwi'n chydig o hyn, chydig o'r llall. Mlaen at yr adran nesaf, trio hwn, trial y llall, bita fel lan, gorffen mynd nôl, ail lenwi, mwy. Mae rhywbeth
peth afiach am y peth mewn gwirionedd, achos chi jyst eisiau stwffio'ch hunan. Chi eisiau cael gwerth eich arian chi. Chi eisiau cyrraedd y pwynt yna lle chi methu bita dim mwy. Ond wrth gwrs, sylfaen y cwbl, y ffaith bod chi'n cael gwneud hynny o gwbl yw bod chi wedi talu pris y mynediad. Mae hynny'n gorfod cael ei dalu wrth i chi fynd y mewn cyn bod chi'n gallu mwynhau yr holl beth yma. O fan hyn, be ni'n gweld yw bod Iesu wedi talu'r pris ar ein rhan ni. Mae'r gwaed a'r dŵr yn llifo allan yn arwydd o hynny. Wrth i ni gredu yn Iesu, wrth i ni gael ein uno gyda fe trwy ffydd, mae'r holl bendithion yma mae wedi ennill i ni. Maen nhw'n tarddu allan ohono fe. Maen nhw'n gorlifo ac yn dod ato ni. A'r peth gorau am hyn yw does dim pris ar ôl gennym ni i'w dalu. Mae wedi wneud y cwbl ar ein rhan ni. Ac fydd yna fyth pwynt lle i ni wedi cael digon ar y pethau hyn. Lle i ni methu cymryd mwy, lle i ni'n dechrau teimlo'n sic achos bod ni wedi cael gormod. Na, mae'r bendithion yma sy'n llifo allan o'r arglwydd Iesu yn rhai cael ni fwynhau am dragwyddoldeb. Mae'r un a welodd y peth wedi dwy'n tystiolaeth i hyn. Ac mae ei dystiolaeth ef yn wir. Mae hwnnw'n gwybod ei fod yn dweud y gwir a gallwch chwythau felly gredu. Ond dyna mae'n un peth olaf. Hoffwn ni dynnu'n sylw ni ato. Ni wedi gweld bod Iesu'n cyflawni proffwydoliaethau. Ni wedi gweld bod e'n cyflawni ei waithau. Ond i ni hefyd yn gweld yn y troannu yma bod Iesu yn cyflawni ei ddyweddiad, ei engagement e. Falle ar ôl y gyntaf, bod chi'n meddwl, wel, am beth ti'n sôn. Ond pan chi'n stopio i feddwl am y peth, mae'n gwneud llawer o synwyr. Meddyliwch nôl gyda fi at arddeden. Mae Duw yn creu y byd, mae'n creu adda o lwch y llawr. Mae'n anadlu bywyd i fewn i adda y dyn cyntaf. Ond chi'n gofio, dyw e ddim yn creu Efa yn yr un ffordd. Na, beth sy'n digwydd yw mae adda yn cael ei roi mewn trwmgwsg. Ac yna mae Duw yn dod a mae'n cymryd asen, rib, o'i ystlys e, mwyn creu graig iddo. Ond nawr ystyriwch be ni'n gweld fan hyn. Pwy sydd ar y groes? Wel, Iesu, y dyn, yr ail adda. Yr un sydd wedi dod mwyn dadwneud effeithiau'r cwymp ac mwyn dechrau creadigaeth newydd. Iesu, yr un sydd wedi dod i gymryd melltith, pechod arno fe ei hun ac mwyn dod â bywyd a maddeiant. A beth sy'n digwydd iddo fe? Wel, mae Iesu, dwi ddim yn cysgu. Mae'n marw. Ac yna, mae ei ochr yn cael ei agor. Mae dŵr a gwaed yn llifo allan. Pam? Wel, oherwydd fan hyn, mae Iesu yn cyflawni ei ddyweddiad e. Fan hyn, mae'r dŵr a'r gwaed yma'n llifo allan mwyn ei briodferch, mwyn yr eglwys, mwyn ennill graig iddo fe ei hunan. Falle bydd rai o'ch chi'n cofio yn ei lythyr at yr Effesied. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu hyn. Effesied 5:25. Chwi wir, carwch eich gragedd, fel y carodd Crist yntau'r eglwys a'i roi ei hun drosti. I'w sancteiddio a'i glanhau ar golchiad dŵr ar gair. Mwyn iddo ef ei hun ei chyflwyno iddo'i hun yn ei llawn ogoniant. Heb fod arni frycheun, na chrychnu, na dim byd o'r fath.
iddi fod yn sanctaidd a difau. Pan bod Ioan eisiau pwysleisio y peth yma, wel, oherwydd fan hyn i ni'n gweld maint cariad Duw ato ni. Mae'n beth rhyfedd yn dydy bod ni wedi dod i ddathlu marwolaeth. Mae'n beth rhyfedd bod ni wedi treulio'r amser yma myfyrio ar gweywffon yn cael ei wthio i ochr person a bod gwaed a dŵr yn llifo allan. Ond y pwynt yw yn hynny i ni'n gweld ein gobaith ni. Yn hynny ni'n gweld cariad Crist ato ni, fod wedi rhoi ei fywyd fel gŵr yn rhoi ei fywyd dros ei briodferch. Mae wedi rhoi ei waed, mae wedi rhoi ei hunan mwyn ein golchi ni yn lan, mwyn cyflwyno ni iddo fe ei hun ar ddiwedd amser fel priodferch, fel graig, i gael bod gyda fe ac a chael ei fwynhau am byth. Nid y bydd yw diwedd y stori i'r arglwydd Iesu Grist. Ac oherwydd fod yr gwaed a'r dŵr yna di llifo allan ohono fe, nid y bydd fydd ein diwedd ni chwaith, y rai sy'n credu ynddo fe. Cawn ni un dydd sefyll ger ei fron wedi'n golchi am puro heb un nam mwyach yn berffaith ac yn sanctaidd gyda fe. Yr bicell yma, yr twll yma, yn ochr yr arglwydd Iesu, yr gwaed a'r dŵr yma, dyma yw ffynhonnell ein gobaith ni. Mae'n ddiddorol ar ddiwedd y Beibl. Llyfr y Datguddiad, llyfr nath Ioan i ysgrifennu. Ni'n darllen beth fydd yn digwydd ar ddiwedd amser. Datguddiad 1, adnod 7. Wele mae'n dyfod gyda'r cymyle. Bydd pob llygad yn ei weld, a'r rhai a'i trywanodd, a bydd holl lwythau'r ddeiar yn galaru o'i blegyd ef. Boed felly. Amen. Chi'n gweld mae'r arglwydd Iesu, yr un fi farw, yr un nath atgyfodi, mae dal i fod ganddo fe y marciau hynny o'i groeshoelio, yn ei ddwylo, yn ei ystlys. Ac ar ddydd y farn bydd pob un sydd wedi ei wrthod pob un sydd yn gyfrifol am i farwolaeth ag sydd heb ei dyfarhau a sydd heb credu bydden nhw'n ei weld ac yn gweld yr man lle gafodd ei drywanu a bydden nhw'n galaru. Ond i'r Cristion, bydd y marciau hynny gan yr arglwydd Iesu am dragwyddoldeb yn dangos yn ddiamheuaeth maint ei gariad tuag ato ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu emyn arall cyn bod ni'n gorffen ein hoedfa ni. Oedfa
Wel, diolch am ymuno gyda ni bore yma. Cofiwch fydd Oedfa gennym ni os dyw e'n mynd bore Sul am 10, lle gawn ni ddathlu atgyfodiad gogoneddus yr arglwydd Iesu Grist. Am nawr, gadewch i ni weddio, gadewch i ni gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. Diolch i ti, o Dduw, am y pethau rhyfeddol yma ni wedi i clywed. Fod yr arglwydd Iesu ym mhob ffordd wedi cyflawni yr hyn nes di ddweud byddai'n digwydd. A fe nath e gyflawni ei waith o roi ei fywyd yn aberth drosto ni. Ac i cyflawni'r dyweddiad yna. I roi yr hyn oedd i angen mwyn i ni gael nid yn unig bod yn blant i ti, ond mwyn i ni hefyd yn yr eglwys i fod yn rhan o dy briodferch yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i ti o Dduw. Diolch am dy gariad di. Helpa ni nawr i fynd ac i fyfyrio ar y pethau hyn, i chwilio ar ysgrythyrau, i sicrhau mae dyma mae dair di ni ddweud. Ac o arglwydd. Helpa ni i dderbyn ac ymddiried yn hystiolaeth Ioan ac i gredu yr hyn mae dair di ni ddweud. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.